Yana һүз сит илдәрдә яшәүсе милләттәшләребезгә. Һеҙҙе, беҙ әсәле ҡыҙлы, минең ҡыҙым Ынйыбикә, әсәйем Гөлгөнә, ҡояшлы Испаниянан күп сәләмдәр ебәреп, тәбрикләйбеҙ. һәм башҡорт теле көнө менән ҡотлайбыҙ. Беҙҙең телебеҙ шундай гүзәл, шундай матур, шундай саф үҙебеҙҙеке һәм был байрам Конституция көнө байрамынан һис кәм түгел. Саф башҡортса һөйләшәбеҙ, ҡайҙа йәшәһәк тә, саф башҡортса фекер йөрөтәбеҙ, саф башҡортса пландар ҡорабыҙ һәм телебеҙҙе яратабыҙ. Йәшәһен беҙҙең башҡорт телебеҙ, сәскә атһын Башҡортостан. Хөрмәтле якташтарым, хөрмәтле башҡорт халҡы, хөрмәтле Европа башҡорттары, һеҙҙе Эстониянан Филүзә Хәйруллина һәм Эстонияға йәшәгән башҡорт мәҙәниәт ойошмаһы һеҙҙе йылы сәләмләй. Россиян мин, рус түгелмен, ләкин Россиян мин. Россияның һыуын эскәнмен. Сағылдарда имән нисек үсһә, үҙ еремдә шулай үскәнмен. Хаҡлымындыр тимен, үземде әгәр сағыл имәненә ыҡшатһам. Тамырзарым бит 4 быуат элек Мәскәү менән барып тоташҡан. Ҡәҙерле ватандаштар, Яңы йыл елдәре менән ҡуша Бөйөк Британиянан ҡайнар сәләмдәр Турин Айбулаттан. Һеҙҙе Яңы йыл менән ҡотлап, Яңы йылда һеҙҙә уңыштар, һаулыҡтар һәм ғаилә бәхете теләп, һау булығыҙ, бар булығыҙ, бергә булығыҙ, балалар үҫтерегеҙ һәм ҡыуанып йәшәгеҙ. Салам Башҡортостанға! Мына бит инде беҙҙән шулай ҡайнар сәләм Англия, Эстония, Испания булды әле һеҙҙең экрандарда. Тарыбыҙ бик күп. Милләттәштәребеҙ бер-береһен табып, төркөмдәр ойоштороп, аралаша, башҡорт телендә рәхәтләнеп һөйләшеп, хатта милли ризыҡтарыбыҙҙы бешереп ҡунаҡҡа йөрөшә. Сит илдә яшәгән ватандаштарыбыҙ беҙҙең менән һәр ваҡыт бәйләнештә һәм башҡорт теле көнө уңайынан уларҙың да әйтер һүҙҙәре бар. Иғтибар экранға. Хәйерле көн. Мин Гөлназ Сәзәнбаева. Һиндостандан Дели ҡалаһынан һеҙгә башҡорт телендә сәләмдәремде ебәрәм. Башҡорт телен өйрәнегеҙ. Һаумыһығыҙ? Минең исемем Гөлшат Сәзәнбаева. Индианан сәләмдәр менән һеҙгә теләйем әйтергә башҡорт телен өйрәнегеҙ. Мин башҡортса һөйләйем. Трансляцияһын беҙҙең сайтта, бәйләнештә, Инстаграмда, YouTube каналдарында ҡарарға мөмкин. Был республика халҡына ғына түгел, донъяның башҡа нөктәләрендә урынлашҡан яҡташтарыбыҙға ла бөгөн беҙҙең менән булырға бик шәп мөмкинселек бирә. Башҡорт теле көнө уңайынан улар беҙҙең каналға ебәргән сәләм һүҙҙәрен ҙур шатлыҡ менән тамашасыларыбыҙға ла еткерәбеҙ. Һаумыһығыҙ милләттәштәр, мин Рахимова Нелли. Барығыҙҙы башҡорт теле көнө менән ысын күңелдән ҡотлайым һәм һеҙгә Хәҙрәти Мевлана ҡалаһынан, Коньянан ҡайнар сәләмдәр еткерәмен. Төркиәнең төрлө ҡалаларында байтаҡ күп милләттәштәребеҙ бар. Сит илдә булһаҡ та, әсә телендә һөйләшергә тырышабыҙ. Дуҫтар, башҡорт телен онотмағыҙ. Уны һаҡлағыҙ, яуаплылыҡ тойоғоҙ. Сөнки тел йәшәһә, халыҡ та йәшәр. Рамил Сурағул, туған тел. Риүәттәр, шәжәрәләр, ошо телдә яҙылғандар, буындарҙан буындарға йәттәр булып ҡалған тел бар. Туған телем, ғәзиз телем, башҡорт теле, әсәм теле, мәңге йәшә туған телем, әсәм теле, башҡорт теле. Сәләм Германиянан Башҡортостанға. Ҡәҙерле ватандаштар, мин һеҙҙе башҡорт теле көнө менән ҡайнар ҡотлайым. Туған телебеҙҙе һаҡлайыҡ, рәхәтләнеп һөйләшәйек һәм балаларыбыҙға өйрәтәйек. Ул бит беҙгә бөтә быуындарҙың көсөн бирә. Һәм һеҙҙе киләсәк яңы йыл менән ҡотлайым. Уңыштар һеҙгә! Сит илдә йәшәүсе милләттәштәребеҙгә беҙ ҙә ҡайнар сәләм еткерәбеҙ.